ፕሮግራም ይዤላችሁ ቀርባለሁ። ይሄ በእንዲህ እንዳለ እንግዲህ የኢትዮጵያ አዲስ አመት ኢትዮጵያን ዴ በቶሮንቶ በዚህ ሳምንት በሰፕቴምበር 2 እና 3 2023 ይከበራል። እንግዲህ ባለፈው ማክሰኞ ያመቱ ክራናብቶን አስመልክቶ በዚህ በቶሮንቶና አካባቢ በኪችነር ቀዳሜና ሁድ ኪዳነብረት በሰፊው ተከብሯል። እንዲሁም በዚህ በቅድስተ ማርያም ካቴድራል ትላንት እሁድ በየአመቱ የሚደረገው የልጆችን ቀን ቤተክርስቲያንን ወደፊት ለልጆች ለማስረከብ ካሁኑ ልጆችን መኮትከት አለብን በማለት ቤተክርስቲያኗ ለልጆች በዓል በየአመቱ ታከብራለች። እዛ በዓል ላይ ተገኝተን ፕሮግራም ይዘንላችሁ መጥተናል። እጅግ በጣም ደስ የሚል ነው። ኢትዮጵያውያን ልጆች ከጓደኞቻቸው ጋር ሆነው ቤተክርስቲያኗ በሙሉ ወጪውን በመቻል ራሳቸው ባዘጋጁት ቀን ህፃናቶች ሲጫወቱ ተመልክተናል። ይሄን ፕሮግራም ማቅረብም የፈለግነው ወደፊት ለልጆች ተረካቢዎች ስለሆኑ ቤተክርስቲያኖችም ሆነ ማንኛውም ማህበረሰብ በተለይ ኢትዮጵያን በተመለከተ ልጆችን አግራቸውን እንዲያቁ ከማህበረሰባቸው ከወገኖቻቸው ጋር አብረው እንዲሆኑ እንዲጫወቱ ማድረጉ በጣም ወሳኝ ስለሆነ የቅድስተ ማርያም ቤተክርስቲያን ካቴድራል ከልብ ከልብ አዘጋጆቹንም ሰበካ ጉባኤውንም እንዲሁም ሊቀ ካህናት ምሳሌንና አባታችን አቡነ ዲሜጥሮስንም ጨምሩ ሁላችሁንም ከልብ እናመሰግናለን። ልጆች ወደፊት የቤተ ክርስቲያን ተስፋዊ ስለሆኑ እንዲህ አይነት ነገር ይደገም ነው የምንለው። አመሰግናለሁ። ከዛ በፊት ግን በቀዳሜና እሁድ ሰፕቴምበር 2 እና 3 በሚደረገው የኢትዮጵያ እንዴ አስመልክቶ ብዙ ፕሮግራሞች ይኖራሉ። በተለይ እንደ ብርሃን ቴሌቪዥን የምንመለከተው እርዳታን በተመለከተ እና አንዳንድ
ለማህበረሰቡ ይጥቀማሉ የሚባሉ ነገሮችን መግለጽ ፈልጋለሁ። የመጀመሪያው መግለጽ የምፈልገው በተለይ ዋስትና በሚል እድር ከተቋቋመ አሁን ወደ ሁለተኛ አመት አልፎታል። ዋስትና እድር ይመዘግባል። በተለይ ሲንግል ሆናችሁ በተለይ ብቻችሁን ሆናችሁ ድንኳን ይዘው ይጣብቃችኋል። ዋስትና እድር የሚል ድንኳን ጓ ሄዳችሁ እነሄን ነገር እንድትመዘገቡ በጣም በጣም ወሳኝ ነው። ስለዚህ ይሄንን እንደብርሃን ቴሌቪዥን ማሳሰብ ፈልጋለሁ። የኢትዮጵያ ማህበር በቶሮንቶና አካባቢ የሙዚቃ ድግስ፣ የልጆች እግር ኳስ፣ የተለያዩ ፕሮግራሞችን የዛን ቀን አዘጋጅቶላችሁ ይጣብቃችኋል። ማንንም ሰው መቅረት የለበትም። ሁለት ቀን የኢትዮጵያውያን ቀን ነው። ቅዳሜና እሁድ ክርስቲ ፒትስ ነው። ክርስቲን ብሎር ወይንም ደግሞ ኦሲንግተን ብሎር የኢትዮጵያ ማህበረሰብ ያለበት አካባቢ ነው። ደስ የሚል ፕሮግራም እንደሚሆን ከወዲሁ እንደ ብርሃን ቴሌቪዥን ግዴ ላለፈው ከ12 አመት በላይ ብርሃን ቴሌቪዥን እየመጣ ከቨሬጅ ሰጥቷል። እንደተለመደው አሁንም ከቨሬጅ እንሰጣለን። አንዳንድ ሰዎች ስፖንሰር ማድረግ የምትፈልጉ ስፖንሰር አድርጉ። ተናስተልኝ ግዴ ከዚህ በኋላ ፕሮግራሙን እንድትከታተሉ እጋብዛለሁ። አሁንም ብርሃኑ ነኝ ከብርሃን ቴሌቪዥን። እንግዲህ ተመልካቾቻችን ስለ ልጆች ደይ የምትሰጡት አስተያየታላችሁ? ፎር ኪድስ ላይ የምታስተላልፉት መልእክት ካለ? ልጆቻችን ሲራገጡ ማየት ደስታችን። እናመሰግናለን። እንኳን ደስ አለ። ከዚህ በላይ መንበረ ብርሃን ቅድስት ድንግል ማርያም ቤተክርስቲያን ኪድስ ዋው what are you doing right now? I was just playing basketball. Okay, that's great. Oh, Mickey, come. How are you? Good. How are you? How do you describe the kids today? Huh? How do you describe the kids today? How's the right now? How's the vibe? The vibe for me is immaculate. You know? Thank God. That's I good. Mean. Yes. Okay, thank you. Do you have anything to say, Aaron? Very much good. Very much good. Today is a very blessed day. Yes. We're having fun with the kids. Exactly. Huge. Look at it. Amazing, yeah. Wonderful. The future. The future generation. Yes. See, look right here. Yeah. Look at it. This is our future, okay? So, we're here to have fun with the kids. You know, let them have fun. Let them know that, you know, church is for the youth. Exactly. We invite the youth. Exactly, yeah. We need this generation to keep our church, our faith. Yes. That's Bound right. Video cook. Bound sat. Alamu. Exactly. But I'm. Yeah. So this is a message to the parents to bring all their kids into the church. No, we're very nice. We don't bite. Exactly. I mean? We're very nice. Yeah. It's good. God's. Oh, what kind of game are you leading? Oh, is everybody playing? Oh. Oh, yeah. Betty. How are you doing? What's your name? Bethlehem Girma. Nice to meet you, Bethlehem Girma. Nice to meet you. What is your job here? My job is to make sure everything's working, make sure everything's like all okay and nothing goes wrong. Yeah, I know that you're one of the coordinator. I am. Oh, thank you for doing this. I'll get back to you as soon as possible. This is our church, St. Mary Ethiopian Orthodox Church. Oh, and then this is also one of our coordinator. Her name is Kalkidan Birhane. እና ይሄ ያው ኮፊ መሸጫ ነው። የኢትዮጵያ አውተንቲክ የሆነ ኮፊ እዚህ ማግኘት ትችላላችሁ። ሲሆን ይሄ የኢትዮጵያ ኮፊ የሚገኝበት ቦታ ነው ማለት ነው። ያ this is where the board game and the face paint happens. Wait, this face paint? Wow. How did you guys get rid of them? Oh my god. No. They are very talented kids. No.
human beings. No, no, put that away. Put that away. These are gonna come. Matthew, what are you doing? Explain for us. What are you doing? I'm painting a butterfly. Yeah. He's painting a butterfly. Does he eat anything? The dream is more attractive. Bouncy castle, ሁለት አይነት bouncy castle ተዘጋጅተዋል ለ ለጻናት እንግዲህ እየውልህ እንግዲህ የቤተ ክርስቲያን አንድ ዋነኛው አባላችን ነው እንግዲህ አቶ ሚስተር እንግዲህ እግዚአብሔር ይስጥልን ለምታረጋው ነገር በሙሉ እናመሰግናለን አሜን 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 ይሄ እንግዲህ ኪድስ ላይ ይሄን ይመስላል ያው ብዙ ልጆች አሉ ብዙ ልጆች እየተጫወቱ ነው you are having fun አንተ አባ ፋስቲ ፋስ ማነ ዝጋደሙ ቮለንቲሪዎቹ ተሰልፈው እየበሉ ነው አኬ ስታፕ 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 መሲ መሲ ኢንተርቪው ላርግሽ አው ዝጋደሙ ዋናዎቹ ኮርዲኔተሮች ናቸው እንደምን ናችሁ ደህና ናችሁ ምን እየሰራችሁ ነው ምግብ እየ Yeah. Yeah, they are giving chips. Assorted you know chips which is at them. Okay, there is ice cream. There is water there. Oh, Beth, how are you? Yebellaha no? Badam bebella. Well, as you see, we are here at the food station. Everyone is having a great time. Everyone's getting their burgers, ice cream and chips. And I know best day ever! Yes, this is the best day ever. Everyone's playing basketball on the bouncy castle. So I hope everyone continues to have fun and remember we're going to have this every year so next year is going to be even bigger and better. Thank you. Thank you very much. The best day ever guys. For children for my go back other side. Friend and last time.